So Allah subhanahu wa ta'ala na piyakainengka tano niyan, piyakainengka tano niyan sa liyalangan tano niyan sa pananggilai niyo o ba niyo masowa so taw a aya kapakatanod iyan na amay ko maoro o kapatad. Giyanan. Inibgay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a toma a miyakadakdakl a pkhasima tano a kagiya dn a aya maana niyan na ptay na aya niyan kiyapananangkopan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so Rasulullah na pd sa miyaaloy niyan na prilaan o Allahu ta'ala so manosiya sa taman sa di makaoma so napas sii ko korkom iyan. So aya maana ini na amay ka da ngka niyan niyayaw a makaoma so napas, aya maana niyan na mbalawag dn so napas sa giyangkoto a bakrng, siringkrng a giyangkoto a napas sii sa giyangkai a bakrng, na di ka pman pkaginawa, na di ka pman ptay sangkoto a oras, na giyoto i tig iran a sakratul maut. Na amay ka giyoto i niyayawan ka na di tarimaan so pangni, di tarimaan so kapamangni ngka sa rila. So langon o amal ka na kiyaklosan. So aya maana ini na aya pmbotoro o sabaad a manga ulama na datar oto a tig iran so katawbat o Fir'aun. Miyangakowala sii ko liyawaw o lopa. Migawaraw. Nago piyanimo niyan so langowan o kadato. Na miyangarasi, na kagiya ko pagldn o Allahu ta'ala ko ragat a katanggoban sa ragat, na aya niyan kiyapakaginawa, na aya bo miniginawa niyan na tig iyan a, "Amantu bi Rabbi Musa." Piyaratiyaya ko so Tuhan o Musa, na sangkoto a oras na ron miyatpd so niyawa niyan. Na kiyatanggoban dn sangkoto a kaladan, na miyatay skaniyan dn, na da dn rilai o Allah subhanahu wa ta'ala, sabap sa kagiya da niyan a piyakaserak mita, na go niyan bo paratiyaya so Allah. Na so manga pd a manga manosiya, na toma rktano oto. Di tano, aya maana niyan, na nayaw angkoto a kapakapogoroa iyan. O ba aya kaptawbat tano na amay ko makatalingoma so antonaa i ba na pakapmblag o malakul maut so niyawa ago so badan. Giyanan manga oripn o Allah i mala san a toma. Miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an, a giyangkanan a datar anan sa Suratu Al-Mu'minun. Pitharo o Allah, giyangkai a ayat, manonompang sii ko manga taw a miyaoro siran o kapatay, na da siran dn makatawbat, da siran makapagamal. Pitharo o Allah, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Hatta idha jaa ahadahumul maut, qala rabbi irji'un, la'alli a'malu salihan. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla, innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun." Manga oripn o Allah, aya maana niyan na miyakalalay niyan wasiyat a giyangkai a katharo o Allah. Wasiyat ko manga ginawa tano. Adn a tig o Allahu Ta'ala a manga taw a aya kiyapakatanod iran na kagiya dn a matkaw siran o kapatay. Hatta idha jaa ahadahumul maut. Taman sa kagiya makatalingoma ko isa kiran so kapatay. Qala rabbi irji'un. Na pitharo iyan a, ya Allah, na pakaptowa ako ngka sii sa doniya. Allahu Akbar. Aya maana niyan na giyoto so manga taw a da dn pamimikiran, na da niyan dn simba so Allah subhanahu wa ta'ala, na miyataman dn sii ko kambaradosa, Miyataman dn sii ko kasasawiti niyan sii ko baya ginawa niyan sangkaya doniya. Na miyagdam iyan a miyakatalingoma on so kapatay. Minikolomon dn so kapatay, na da dn a sorongan, na da a pagndodan. Na pitharo iyan, "Rabbi irji'un, ya Allah, na pakaptowa ako ngka sa doniya. La'alli a'malu salihan fima tarak." Aw ba, tig iyan, manay an ako makanggalbk sa mapiya a manga amal, manga amal a manga salih sii ko nganin a miniganat akn. Aya maana niyan na aya oto a inipromise iyan ko Allah na pagamalan iyan so manga gawii niyan. Pagamal ko manga gawii, pagamal ko manga oras iyan, pagamal ko kangoda niyan, pagamal sii ko bgr iyan. Aya maana niyan na pagamal sangkaya doniya sa gawii niyan so manga pamilya niyan, manga wata iyan, sa aya maana na di ginawa niyan sa so langowan o kaoyagoyag iyan na mbaloy niyan a palaya dn amal a mapiya, asar a pakaptoon o Allah sangkaya doniya. So Allah na simbag iyan, tig iyan a kalla, aya maana niyan na di anan khapakay. Kalla, di anan mapnggolawla. Innaha kalimatun huwa qailuha. Mataan-mataan a di anan na katharo anan a rombo poon. Aya maana niyan na rombo anan miyataman a katharo a giyangkanan a pphangnin anan a makapto sa doniya. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Na kataan a khaposang sa giyangkanan a kobor sa dayon sa kabangkita ko doniya. Allahu Akbar. Manga oripn o Allah, khaposang dn sa giyangkoto a kobor, apiya skaniyan presidente, na di ran dn planggain so masa na posang iran dn ko kobor. Di ran dn ipngilay sa maana dowa oras na posang iran dn ko kobor. Aya dn a kaosanan iyan na so kobor. Di dn kha-approve so langon o pangni niyan. Giyanan manga oripn o Allah. Aya maana niyan na wasiyat rktano o Allah, di tano oto nayawn. Oman i isa na khasakasay sa pngabalaga tano magamal sa mababagr tano pn. Di tano nayawn a mada so bagr tano. Pngabalaga tano mamagamal sa ttagompiya so lawas tano. Di tano nayawn a manga sasakit tano dn. Pnamanamar tano magamal a di tano pn, aya maana niyan na matkaw kapatay. Giyanan manga oripn o Allah, mala anan a toma a giyangkanan a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd san a giyangkoto a kibabantang tano sangkaya doniya, a di tano di pamlanoan angkaya doniya, madakl a so tig o manga onga na, antonaa ini ba na madakl a taw a aya dn a piyamlanoan iyan na pmolaosan iyan angkaya mbalabala sa doniya. Aya dn a pmlanoan iyan na giyangkaya, antonaa ini ba na liyawaw o lopa, na di dn kr na giyangkoto a kapphpanimoan iyan ko manga parayasan on. Giyanan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "Law kana li ibni Adama wadiyan min dhahabin, ahabba an yakuna lahu wadiyan, wa la yamla'u fahu illa turab." Opama a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka so mbawataan o Adam na adn a tamok iyan a isa ka balintad a palaya dn bolawan. Na khababayaan iyan pn a madowa pn ka balintad a palaya dn pn bolawan. Allahu Akbar. Di na msimaolaola tano manga oripn o Allah. Amay ka di tano kondaraan so bayabaya tano sa giyangkaya parayasan ko doniya. Na apiya aya pn a ibgay rktano na satiman a palaw a bolawan, na ptharoon tano pn a o ba bo i khadowa a palaw a bolawan. Bnar dn oto. Bnar dn oto manga oripn o Allah. A giyangkoto a di kakhasmo o manosiya ko manga parayasan sangkaya doniya. Bnar dn oto a giyangkoto a di di ka khakondarai sangkoto a babaya o manosiya sangka doniya. Na aya bo pkakondara on, aya bo pkakontrol on, na giyangkoto, giyangkaya Qur'an, na go so sabda o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a datar sa kapamagosaya tano ron. Ikontrol tano ron so paratiyaya tano ko Allah. Giyanan angkai a piyangaloy tano. Isa on a giyangkaya katharo o Allah sii sa Suratu Ali Imran, ayat a ika-185. Pantag sa aya maana niyan na piyakatokaw tano o Allahu Ta'ala, palaya tano ptay. Da ba sii, aya maana niyan na, da ba sii potaw sa giyangkaya doniya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. So kalangon o ginawa na palaya pkaokit ko kapatay. Palaya pkataam sa kapatay. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Na mataan a itoman rkano dn so balas iyo sa alongan a maori. Faman zuhziha 'anin nar, sa dn sa taw a makarila sii ko naraka, wa udkhilal jannata, na makasold ko sorga. Sii misold ko sorga, faqad faz, na giyoto i tarotop a kiyapakaslang iyan sa maliwanag. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da ko kaoyagoyag sangkaya doniya inonta na kapakasawit a sagad ago, aya maana niyan na pkalimpang. Giyangkaya kaoyagoyag sangkaya doniya na kapakasawit ai a matag sagad. Kapakasawit ai a pkabiray, pkalimpang ko manosiya amay ka alang-alang a kaomang iyan. Giyanan manga oripn o Allah, antonaa ini ba na katharo o Allahu Ta'ala sii sa giyangkai Suratu Ali Imran, ayat a ika-185. Kullu nafsin dha'iqatul maut. So langowan o ginawa na palaya pkataam sa kapatay. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Mataan-mataan a tig o Allah a itoman rkano dn so balas iyo sa alongan a maori. Faman zuhziha 'anin nar. Sa dn sa taw a makalidas sii ko apoy ko naraka. Wa udkhilal jannah, na sii misold sii ko sorga. Faqad faz, na sigosigorado dn, odi na miyatarotop dn, odi na sabnsabnar a miyagontong skaniyan. Allahu Akbar. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da ko kaoyagoyag sangkaya doniya inonta na matag ai kapakasawit a sagad, nago kapakasawit a pkalimpang. Giyanan manga oripn o Allah. Kiyaosay rktano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kaisa alongan na sahabat o Rasulullah a bolog a kangodaan. Skaniyan so Abdullah bin Umar. Na tiyalowan o Rasul sallallahu alaihi wasallam so Abdullah bin Umar. Na giyangkoto a pitharo iyan on, An Abdillah bin Umar radhiyallahu anhuma qala, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi, faqala, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin. Tiyalowan o Rasul sallallahu alaihi wasallam so Abdullah bin Umar, na giyangkoto giyaksiyan sangkaya waga niyan. Sangkoto a oras na bolog a kangodaan so Abdullah. Na pitharo iyan on a tig iyan a baloy angka a ginawa ngka sangkaya doniya, ya Abdullah. Baloy angka a ginawa ngka ko kipapantagn ka sangkaya doniya a datar ka on o mananangga. Aya maana angkoto a mananangga na temporary, estrangero, Datar ka o estrangero sangkaya doniya. Aya maana niyan na langowan a mananangga na di bo keti kelanggay na aya maana niyan na magawa sangkoto a darpa. Langon a mananangga na somasagad. Langon a somasagad na di pegti na teros bo ko terosan iyan. Ya Abdallah, baloy angka a ginawa ngka sangkaya doniya datar ka on o mananangga. Aw abir sabilin, odi na datar ka on a tig iyan o somasagad a pelalakaw. Aya maana niyan na pelalakaw ka, somasagad ka sii sa giyangkaya doniya, estrangero ago somasagad. Aya inibaratan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. So estrangero na domika sangkoto a inged na teros bo. So somasagad na somasagad a datar o magaan a tanto a kiyasagad iyan na miyada bo sangkoto a darpa. Inipoon roo dn na so Abdullah bin Umar na giyangkoto a miyanginsokor dn, apiya pn skaniyan na kangodaan. Na giyangkoto a biyaloy niyan dn a ginawa niyan a kangodaan a miyanginsokor dn sa giyangkaya doniya. Sii ko manga, sii ko kibawato kiyan sangkaya doniya na mailay ngka na manga limbabaan. Mailay ngka skaniyan na titho dn a mangongonot ko paratiyaya niyan. Nago mamamakot ko simba niyan sii ko Allah, kapiyaratiyaya niyan dn so Rasul. Sa kiyabgi niyan on sa special, aya maana niyan na wasiyat. Giyangkoto a wasiyat iyan on, na giyoto dn i wasiyat iyan sii ko manga omat iyan. Sa maana nan, manga oripn o Allah, na inibagak mambo o Abdullah bin Umar a inisompat iyan sangkoto a hadith o Rasulullah. Iniombong iyan on a giyangkoto a katharo iyan, "Idha asbahta fala tantadhiril masa." Igira, tig o Abdullah bin Umar, riyaot ka kapitapita, na di ngka pn pnayawa i raot ngka kagabigabi. Aya maana niyan na o ba ka riyaot a kapitapita, na panamanamar ka pman sa kapakatimo ka sa amal ka matiya, sa di pn kapakatalingoma o kagabigabi. Fa idha amsayta fala tantadhiris sabah. Na igira pman a riyaot ka kagabigabi, na panamanamar ka magamal sa di ka pn kapakatalingoma o, aya maana niyan na kapkhapita iyan. Nago panabnari ngka, tig iyan, pamakoti ngka, tig iyan, a giyangkoto a kapipiya o kambobolawasan ka. Sa da ngka pn a tig iyan maana i kapatilalm ko kasakit. Nago pamakoti ngka so kaoyagoyag ka sii ko da ngka pn a tig iyan maana i kapatay. Giya i iniombong on o Abdullah bin Umar a biyaloy niyan a mambo a katharo iyan. Miyabaloy a paninggalaan na di mitatanana o siran oto a manga kangodaan a manga lay paratiyaya. A bnar ka kangodaan so Abdullah bin Umar na ininggolalan iyan dn angkoto a kapamakot. Sa igira tig iyan a riyaot ka kapitapita, na babasa ngka dn so kapagamal sa di ngka pn pnayawa i kapkhagabi niyan rka. Na maraot ka khagabi na babasa ngka dn so kapagamal sa di ngka pn pnayawa i kapitay rka. Panabnari ngka, tig iyan, na sa da ngka pn kasakit na maosar ka so langolangon taman a panagontaman ka. Nago panabnari ngka i sa da pn kitalmbar ka o kapatay, na miyaosar ka so kaoyagoyag ka sii ko kapagamal. Manga oripn o Allah, giyanan so doniya, giya kasadn o kadaklan ko manga manosiya. Giya siran dn so doniya, na datar o di siran dn magawa sangkaya doniya. Datar o sii siran dn tatap. Datar o sii siran dn pagingd na da dn a oriyan ai. Ogaid na so kiyagaksa iran ko doniya na da iran mitanod na aya miyagaks iran na so mapoti a dinis, aya maana niyan na minipagonong iran ko kobor iran. Aya iran miyagaks a giyangkai, aya maana niyan na rarb iran a da dn a mitatalon iran sii ko kobor iran, maito bo ko langowan o piromasaya iran sangkaya doniya. Inonta bo na aya bo a mitatalon iran ko kobor so mbawatan o Adam, na giyangkoto a miyapanimo iyan a amal iyan a mala mapiya antaa ka mala marata. Na opama ko a mala marata, na ipoon dn sa kiyatamboni ron ko kobor, na taman dn sa kabangkit ko doniya na psiksaan dn ko kobor. Na opama ko a mala mapiya, na ipoon dn sa kiyatamboni ron ko kobor, na miyakadaya skaniyan dn sa aya pn a kabaya iyan, na matatatap dn sii ko aya maana niyan na kadaya o kapiya o kapakadadaya iyan ko kobor iyan. Sa taman sa da niyan mitanod, na sa kapipiya ginawa niyan, na miyakatalingoma so bangkit. Giyanan manga oripn o Allah, antonaa ini na kontrolan tano a ginawa tano ko kipapantagn tano ko inam tano sangkaya parayasan ko doniya. Adi na doniya ini, matag tano ron, aya maana niyan na temporary, matag tano sii so masagad, aya bo siyongan tano sii, na pakapagamalan tano sii o Allah sa amal a mapiya, pakasimbaan tano niyan sii, nago prangay tano sii sa manga pipiya a manga paparangayan, nago btad tano sii sa manga paninggalan tano a manga pipiya a balasan rktano o aya maana niyan na kapagndod tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah, toroon tano niyan langon, nago toroon iyan so manga mbawataan tano sa mabaloy tano a manga taw a misoramig sii ko alongan a maori, nago da tano matmbang o doniya. Miyabaloy tano bo dn so doniya a kasangkapan tano sa kapakasold tano ko sorga. Mabaloy tano so doniya a lantay a pagokitan tano sa kapakaripag tano ko sorga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.